Assam Science, Technology and Environment Council ASTC atum kepatir pi ponalong Jakveasong NGO District Nodal Agency Karbianglong atum cherap dunsi phai kunini phai thongkebar ni ada por phai kep apor pen dipurong sopia long kedo Assam Agriculture University ZRS Birla Conference holalong Karbianglong angkang long thongkep school athan bang atuma phan phasi Solid Waste Management and Vermicomposting po athepi pen resources person Rajesh Crow lapen jirsong ingling atum penajok Seke pipon Bangso Mayalong Soil Waste Management athepi puthak resource person Rajesh Crow Principal Serdihon English School 0 point dilai penajok si than pa jermi ponlo Mithang kedo adim awarmon kopi koson pensi kepami senji lapen warmon aphan kahino sonmati chemical fertilizer and era chotiki charche along tame organic ason pen katikia saike claim abangsi kemi lapen plastic pen ilitum kedo warmon aphan ko an kipasung lapen plastic pen ajok longle phan kopi koson kinahok kedo puthak tame than pajirmi pon mayalong chethan chimum ateng methang a school hemalong dam thu pen loki charli amumara tuma phantami puthot ke than kimum dam thu ji phantami bangso Seke mayalong cheparai pon Karbianglong long tame interior pen ke do thak la pen lahai ki thu ui atowar pen ke chipa jok pen ki mesen atowar ke wan thegi ma la bang so alam the puthak lo la si nitum nili phana bang ke solid waste management a resource person lo la pen malom so pil dang te vermicompost a resource persons pen pesi alang di pensi than mum po la no solid waste management puludang te itum la bang so solid waste management na ke itum hem tu na long pen si cheng nang po lam the bang ke itum kimi king no bahak pen mi pen si kam kam nang po la pen in future itum environment kimi sen balance environment ki wan thege pha Kalapu Jakveasong NGO Eco Club Coordinator Ronaldson Bepen ke pachini ponatengki keter care kithu ki oi pen longle ke phangno ni de ji la pen longle phan kopia son pensi ke pa methu ji pu aputhak nilitum along kaprek adimalong tame chirok togamai dengpon bomason thak si Karbianglong angkang pi long thongkep school thanbang kadukave bang troksike patuma phan pangrum si soil waste management and vermicomposting po athepi pen Seke pipon lopsi pachini pon Penangan ni pen itum har pen scientifically har ki use pen tum scientific theklong lo asila so ka reduce je pan itum vermicomposting pan itum halama pen ki pu akit hu ki ui la itum hana hu non la pen thesrea hu ku samay itum ke wartap te det pen itum isia dim long wes ki bi pen itum la so dim pen ho or ke long ima la pen itum la so ho or pen itum organic ka pan kasonsi ke mesen pen ke wan jima asopan itum training pi bon bom Bangso Seke ki endun bang troxikep athan bang atuma phantami ke hogalo pajir pon pensi mesen penjai mek pichun pon News Report Karbianglong Live